Maa tuleb täita lastega, saade paremas käes mängib nüüd neid akorde, mis seal kirjas on, F-tuur, B-tuur ja mis iganes. Ja kasutan nüüd akorde pöördeid. Põhikuju, sekstakord või kvartsekstakord. Seal on mingid seitsmetega akordid ka, aga unustame need seitsmed hetkel ära, et mängime lihtsalt kolm kõlasid. Et C7 on meie C-tuur. Ja näed, ma võtan esimeseks akordiks F-tuuri, aga esimeses pöördes. Sest et edasi tulevad mul B-tuur ja C-tuur. Ja siis ma võin need mängida põhikujus. Ja siis teine pool läheb samamoodi. Nii, lähme siis edasi. Jõudsime B-osa juurde. D-moll. Et teine akord oli seal G-moll. Aga noh, siit ta ei kõlanda võib-olla kõige paremini. Passinoodi on sul ka